Fideo dosbarth ti chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Cyflwyniad i ffwythiannau polynomial a gweithrediadau sylfaenol. Beth yw polynomial? Nid parot. Mae polynomial yn ffwythiant sy'n swm o nifer o gwahanol x gyda pwerau cyfanrifol sy'n an-negatif. Felly 0, 1, 2, 3 ac yn y blaen. Efallai wedi llosi gyda rhif. Gallwn ni gael rhif o flaen yr x, neu efallai rhif o ddinan. Y pwer uchaf o x yw gradd y polynomial. Enghreifftiau. X plus 4 yn polynomial. Mae x sgwar yn polynomial. Mae 3x cube minus 2 pumed x sgwar plus 5x minus 3 yn polynomial. A maen nhw yn ei trefn os chi'n sylwi, yr gradd ucha o x ar y chwith, wedyn yr un nesaf, a rhif o ddinan ar y diwedd. Mae hwnna fel bod gyda x i'r pwer 0. A mae x i'r pwer 6 minus 8x i'r pwer 5 plus 7 yn polynomial. Mae'n bwysig o fod yn glir beth sydd ddim yn polynomial. Felly, y mynegiad ail isradd x plus 4 ddim yn polynomial, dyw yr x ddim a pwer sy'n gyfanrif positif neu 0. Mae x i'r pwer 6 minus 8x i'r pwer 5 plus 7 dros x sef x i'r pwer minus 1 ddim yn polynomial. Wel, beth yw gradd rhai o'r polynomials sy'n iawn? Felly gradd 1 yw hwnna, mae fe'n llinol ni'n gweud bod e'n llinol. Mae fe'n rhoi llinell ar graff i ni. Yn haflu x plus 4. Bydd e'n cynyddu gyda graddiant 1. X sgwar a gradd 2. Ni hefyd yn galw fe'n quadratic. Mae x cube yw'r un ucha sy'n yma, felly x gradd hwnna yw 3, a ni'n galw fe'n cubeg. X i'r pwer 6 yw'r un ucha yma, does dim enw gan hwnna. Felly dyna gradd y 4 polynomial yna sydd gyda ni. Dyma graff polynomial cyffredin. Mae'n fwyaf yn edrych, felly 1 pigen, felly llinell syth, 1 pigen, 2 pigen, bydde 5 pigen, os nag os rhaid nhw yn yr un man. Felly, a'r pigau yma, yr safbwynt a'r uchafbwynt, yw'r trobwyntiau, felly mae un maximum neu uchafbwynt yma, mae minimum, maximum, minimum gyda ni fyna, a wedyn lle mae'n croesi'r uchelyn, i ni'n galw'r gwreiddiau. Felly os bydden ni angen gosod nhw'n haflu 0, bydden ni'n gwybod le mae fe'n croesi'r uchelynau yn y gwreiddiau. Mae'r rhif sy'n bodloni rhyw hafaliad sy'n haflu 0. Adio a tynnu ffwythiannau polynomial. Felly os ydyn ni angen ado y ddau polynomial yma, gallwn ni osod nhw yn ei trefn fel bod ni'n ado pwerau yr un peth. Felly mae'r un cynta x i'r pwer 6 minus 8x i'r pwer 5, dim x i'r pwer 4, dim x i'r pwer 3, plus 7x sgwar plus x minus 6. Gx yn x i'r pwer 6 plus x i'r pwer 5 plus 3x i'r pwer 4 minus 8x cubed dim x sgwar plus x minus 1. Felly ni'n gallu adio rein lan fesul term. Felly mae 2x i'r pwer 6 dyn ni. Mae minus 8 plus 1, felly minus 7x i'r pwer 5. 3x i'r pwer 4, minus 8x i'r pwer 3, plus 7 i'r pwer x i'r pwer 2, plus 2x a minus 7 wrth ei hunan. Os ydyn ni angen tynnu nhw, gosod nhw yn trefn i termau eto, felly tynnu trwy yma, felly x i'r pwer 6 minus x i'r pwer 6, a ni'n cael dim x i'r pwer 6, minus 8x i'r pwer 5, minus plus x i'r pwer 5, yn rhoi minus 9x i'r pwer 5.
dim tynnu plus x i'r pŵer 4, yn mynd i roi minus x i'r pŵer 4, tynnu, dim byd fyna, tynnu minus x cube yn rhoi plus 8x cube mewn flin, plus 8x cube, 7x sgwar tynnu dim yn gadael 7x sgwar, x tynnu x yn gadael dim x, a minus 6 tynnu 1 yn mynd yn plus 1, felly minus 5 gyda ni fyna. Felly chi'n gweld nawr, wrth bod ni'n adio polynomial, mae gradd y polynomial yn mynd i fod yr un gradd a'r un fwyaf, yr un maximum o'r gradd f neu gradd g. Felly gwedwch bod ni x i'r pŵer 6 yma, a dim ond x i'r pŵer 5 fyna, byddai'r ateb gradd x i'r pŵer 6. Ond dwi ddim yn gweithio ar gyfer tynnu, achos ni wedi colli y gradd mwyaf yma. Ni wedi colli'r x i'r pŵer 6, felly dwi ddim yn gweithio fyna. Lluosi polynomial. Nawr, ni wedi lluosi polynomial, o'r blaen ni wedi lluosi 2 ffactor llinol, mae 2x plus 3 a 5x minus 7. Ni'n gallu llosi'r yna, ni wedi wneud o'r blaen. Ni'n naill mynd i ddefnyddio ffoil, neu Mr Smiley, neu cymeryd un o un bracet llosgi popeth yn llall, a wedyn cymeryd y llall, a wedyn llosi gyda pob un sy'n ar ôl. Felly, y ddoi gynta yn 2x lluosi 5x, yn mynd i roi a ddoi ola, y tu fas, y ddoi gynta, first outers, y ddoi ola, y ddau tu fewn, a'r ddau ola. Felly, wneud llai, 2x gyda pob un yn yr ail bracet, plus 3 lluosi pob un yn yr ail bracet, nid y pa ffordd chi'n gyfarwydd â wneud e. Felly, ni'n mynd i gael 10x sgwar ar gyfer y cynta, tu fas yn rhoi minus 14x i fi, tu fewn yn rhoi plus 15x i fi, a'r ddoi ola yn rhoi minus 21. Llech chi'n wneud Mr Smiley fel y ddoi gynta a'r ddoi ola, y ddoi gynta a'r ddoi ola, a'r ddoi tu fewn, a'r ddoi tu fas. Yn ei Mr Smiley. Dependo beth ych chi'n arfer wneud. Felly, a ni'n casglu ddoi derm canol. Felly, 10x sgwar plus x minus 21 ar gyfer llosi'r ddau polynomial bach yma. A gradd hwn, hwn yw gradd yr un cynta plus gradd yr ail un. Felly, ni wedi mynd i x sgwar, oedd gyda ni un llinol, am yna x i'r pŵer 1, x i'r pŵer 1, felly ni wedi cynyddu trwy ydio y ddau gradd. Llosi nhw, ni'n ydio y ddau gradd. Llosi'r ddau yma, felly mae fx yn x i'r pŵer 8x i'r pŵer 5 plus 7x sgwar minus 6, a mae gx yn 5x cube minus x plus 1. Felly llosi'r ein, mae rai fod yn systematig, mae rai cael trefn. Felly cymeryd yr un gynta, 8x i'r pŵer 5, lluosi dy 5x cube. Wedyn yr ail un, gyda'r un gynta yma, a wedyn y trydydd un dal gyda'r un gynta yma. A wedyn wneud rhywun peth am yr ail derm o'r bracet gynta, a wedyn y trydydd term o'r bracet gynta. Felly ni'n cael, o cymeryd yr 8x i'r pŵer 5, ni'n cael 8 lluosi 5 a x i'r pŵer 8. 8x i'r pŵer 5 lluosi minus x yn minus 8x i'r pŵer 6 wedyn, a 8x i'r pŵer 5 lluosi 1 yn mynd i roi 8x i'r pŵer 5 i ni. Cymeryd y plus 7x sgwar gyda bob term yn ei tro, a ni'n cael y 3 yma. Ni'n gosod nhw o dan ei gilydd fel bod ni'n gallu ado'r pwerau, yr x a'r pwerau gyda'i gilydd. Felly 7x sgwar lluosi 5x cube yn rhoi 35x i'r pŵer 5. 7x sgwar lluosi minus x yn mynd i fod yn minus 7x cube. 7x sgwar lluosi 1 yn mynd i roi plus 7x sgwar. A wedyn y trydydd term, mae gyda ni minus 6 lluosi 5x cube yn rhoi minus 30x cube. Minus 6 lluosi minus x
yn rhoi plus 6x. Sylwch bod ni'n gadael bwlch lle oedd yr x sgwad, os dim x sgwad yn ni, a minus 6 lliosi plus 1 yn minus 6. Felly maen nhw'n trefn o dan i gilydd. Ni'n gallu adio rein, felly mae 40 x i'r pwer 8 dyn ni, minus 8x i'r pwer 6 dyn ni, plus 43x i'r pwer 5, minus 37 x cube, plus 7x sgwar, plus 6x, minus 6 wrth ei hunan. A yr un peth eto, mae gradd hwn, gradd lluoswm y ddau yma, yw swm gradd y ddau wreiddiol. Felly x i'r pwer 5 a x i'r pwer 3 dyn ni, felly ni'n cael x i'r pwer 8 fel yr un ucha yma.